He wants to go back in the trees again. No, we have a tree here and we can't take you this. I have to go back in the trees again. I have to go back in the trees again. I have to go back in the trees again. I have to go back in the trees again. I have to go back in Það er það súl. Ég er náðum ekki í gang að hann upp á heiðinni. Nei, ég er náðum ekki í gang. Ég drekkt honum hann sem þannig að drepi frá hann. Það er kort. Þú ert þetta gróður best en ég. Já, ég sé þetta, það var náttúrulega kaldara yfir vorum. Þeir voru að ganga betur sko, það var kaldara. Og þegar þetta er heima í þeirra, þeir voru alveg fyrir. Já. Þeir voru bara mjög fínu sko, það var ekki besinn en einu sko. Komum heim, Gummi. Það var eitt sem bránaði. Og prófa okkar sleða. Nei, þetta var bara einn á móti. Þeir eru prófa sleðan okkar heima, þeir eru aldrei sami. Ef það eru vonsvík, þeir eru einu sem skipt sem fara að sleða eftir það. Það er náttúrulega áhægt að vera svona heitt núna. Það er áhægt að vera frost sko. Það er að vera ískallt. Is this normal, this heat in this... In January? What's that? Is this normal? No. The sunny and the hot? No. No, this is spring life. Yeah. So, usually January the snow's so deep that you have a hard time climbing that. Okay. Það er að vennja sæðinu. Það er miklu betri með það. Við erum bara brunni ná. Mountain in the north is 1500 meters. Which is... So this is where thin air for us to breathe. I bet. Yeah.
What's that, is it Brentavine? Brennivine. The alcohol? Yeah. There's a sushi place in Jackson that has it. Yeah, it's got a kick to it. And the tradition is you eat a small piece of meat of shark. It's really, it's because the shark, it smells like ammonia. Yeah. And then you take this shot, this is. So you got two nasties in one. Yeah. I don't eat red shot. That's how it was. Kills everything in your immune system. Well, I believe it. Yep. Hann er út í ferðingastöðinni. The difference between 2.6 and 3 inch truss, especially for me because I'm rather heavy, I believe. That's how it is for me. Er ég ekki á minni spurningu þú? Ég er 5.6, þú er 5.6. Nei, ég er það fyrir 2013. Hann er 5.6, það er 2.6, 2013. 2.6, 2.6. Did Rulli ever hit that, hear me? He wasn't in back either, so how in the hell did that happen? He said he was the last one. He said he was. Oh, was he? How many prolegs do we produce every winter? 500. Go ahead, please. I'm gonna come back up here and find you. No.
Yeah.